Пӗтӗм чӑвашсен эрнине пынӑ виҫҫӗмӗш «Асам» кино фестивалӗ вӗҫленчӗ. Тӳресем кӑҫалхи ӑмӑртӑва хутшӑннӑ ӗҫсене виҫӗ ушкӑна уйӑрса хак пачӗҫ. Ҫичӗ илемлӗ, тӑхӑр документлӑ тата икӗ анимаци фильмӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче чысларӗҫ. Чӑваш киновӗ ҫак ҫулсенче ҫуралса йӑл илнӗ ӳнер мар. Унӑн иртнӗ ӗмӗртех ҫирӗпленсе ӗлкӗрнӗ никӗсӗ пурри темрен паха. Ҫавна пулах Пӗтӗм чӑваш кинофестивальне йӗркелекенсен уява хамӑрӑн ӗлӗкхи пӗр-пӗр картинӑпа пуҫлама май пур. Хальхинче Довженко ячӗллӗ киностуди ӳкернӗ Ҫеҫпӗл илемлӗ фильм чухах пулчӗ. Тӗп сӑнара 1970-мӗш ҫулта ӑста вылянӑ. Халӗ кӑвар-чӗреллӗ поэтӑмӑр ячӗпе хисепленекен театрӑн илемлӗх ертӳҫи пулса ӗҫлекен Иосиф Дмитриев-Трер Чӑвашкино чӗрӗлӗвӗшӗн чунтан савӑннине пӗлтерчӗ. Эппин, наци кадрӗсем хатӗрлес енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеме вӑхӑт. Ҫав наци кадрне хатӗрлерӗмӗр пулсассӑн пирӗн киноотрасль ҫитес вӑхӑтра, кӗске вӑхӑт хушшинче ҫӳллӗ шая ҫӗклеме пултарать. Ҫавна хатӗрлемерӗмӗр пулсассӑн ҫак Асам кинофестивалӗн те шайӗ вӑл ирттерӗпӗр эпир ӑна тата тата вӑл хӑйне хӑй сӳнме те пултарать. Пӗтӗмлетӳ киноплакатсен ӑмӑртӑвӗн ҫӗнтерӳҫисене чысланинчен пуҫланчӗ. Чӑваш кино аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн ятарлӑ приза чылай ҫул чӑваш телевиденийӗн тӗп режиссерӗнче вӑй хунӑ Леонид Трифонов тивӗҫрӗ. Чи лайӑх илемлӗ фильм тесе Юрий Спиридоновпа Дмитрий Цыганов ӳкернӗ «Битва за Новоюшку. Политик» ятлӑ хайлава палӑртрӗҫ. Чи лайӑх документлӑ фильм Владимир Васильевӑн «Шагнувшие бессмертие» ӗҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансанах Беларуҫ ҫӗрӗ ҫинче вӑрттӑн Коля пичче ушкӑнӗ йӗркеленӗ паттӑр чӑваш ывӑлӗ ҫинчен каласа паракан фильм режиссерӗ Шупашкарти пӗр урама Николай Волков ятне пама сӗнчӗ. Чи лайӑх кӗске фильм Максим Ефремовӑн «Мэтрӗ». Чи ӑста оператор «Фуга» илемлӗ фильма ӳкернӗ Илтимӗр Ефремов. Чи ӑста монтаж режиссерӗ «Движение в Чебоксарах» фильма хатӗрлекен Виктор Чугаров. Шел, асӑннӑ картинӑсем пурте вырӑсла. Анчах хамӑрӑн кинофестиваль пурри тепле пулсан та хамӑр пурнӑҫ ҫинчен ӳкерме йӳтӗм пани пӗлтерӗшлӗ. Режиссерсене кӑна мар, ҫак командӑра нумай ӗҫлекенсене те, актерсене те, операторсене те, пурне те вӑл питӗ вӑйлӑ мотиваци парать ман шутпа. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫулта тепӗр ӳсӗмсем тума вӑл пире вӑй-хӑват парать. Малалла ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче чӑвашла ӗҫлекенсем те курӑнма пуҫларӗҫ. Арҫын рольне чи ӑста вылякан Ехрем хуҫа илемлӗ фильмри Василий Павлов. Хӗрарӑм рольне чи лайӑх вылякан Зоя Аристархова. Эпизодла хӗрарӑм рольне ӑста вылякан Римма Гаврилова. Иккӗшӗ те Нина Панинӑн Йӑх вӑрманӗ фильмӗнчен. Чи лайӑх сценари авторӗ тесе Аркадий Айдак ҫинчен ӳкернӗ Ыр ҫын каять, ыр ят юлать фильм авторне Татьяна Ильинана палӑртрӗҫ. Айдак тесессӗн вӑл ун хакне тӗрӗссипе каласан эпир хамӑр та ӑнланса ҫитейместпӗр-ха паянхи кун та. Мӗн чухлӗ материал ан вула, мӗн чухлӗ статья ан вула, мӗн чухлӗ фильм ан пӑх ун ҫинчен, пурпӗрех каласа пӗтерменни юлать. Уйрӑм парнене тивӗҫекенсен йышӗнче пирӗн телевидени ӗҫченӗсем те пулчӗҫ. Жюри Алексей Енейкина шанчӑк ятарлӑ парне пачӗ. Гран-прие вара Марат Никитин ӳкернӗ «Фуга» илемлӗ фильм ҫӗнсе илчӗ. 18 номинацире чысланӑ мӗнпур ҫӗнтерӳҫе ятран асӑнса тухаймӑпӑр. Ӑна чӑваш кинематографисчӗсен сайтӗнче вуласа пӗлме пулать. Ҫакна кӑна уйрӑммӑн палӑртса калар. Ытти ҫулхисемпе танлаштарсан фильмсен пахалӑхӗ ӳснӗ. Шухӑшлаттаракан киносем нумайланнӑ. Вӗсем пирӗн куракана хамӑр ҫине айккинчен пӑхма май панӑ. Кинофестивале пула пӗтӗм халӑх, патшалӑх, хаҫат-журнал, радио, телевидени пурте кино проблемисене сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫалать-ха. Паллах, ҫавӑнпа та вӑл тӑвас ӗҫе хистет. Ҫав шухӑшсем кӑна хистеме пултарать. Ал усӑнмасть. Пирӗн пуян, сӑпайлӑ, тивӗҫлӗ чӑваш халӑхне ҫак кино ҫӳле ҫӗклеме пулӑшать. Тавах ҫак чӑваш кино пурришӗн эпӗ савӑнатӑп. Малашне те хӑйӗн ӗҫне лайӑх тивӗҫлӗ туса пытӑрччӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.